Tranquila la curva, ¿no? Tranquilas. ¡Ey! Hay un accidente allá en la curva, pero, aplauso también, que se reincorpora la patinadora, muy bien. Excelente, Sabrina. ¿De dónde es la nena que tiene musculosa negra? ¿Alguien le sabe decir? ¡Vamos, Sabi! Bueno, no sé dónde es, pero... ¿De Salta? ¿Salta es? Salta Patín Carrera, dice. Peleando ahí la tercera ubicación con la patinadora 312 de Palpalá. Un poquito más atrás, pero pasando por afuera, Carmen Ayala, que ya prácticamente sí, ganó la posición. Se ubica en tercera posición. ¡Vamos, vamos, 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 vamos! ¡Suena la campana! ¡Entonces la última vuelta de carrera! Vamos a ver qué pasa, no está nada dicho. La niña Melissa, que se escapó del pelotón, como si supiera correr esa patinadora, ¿eh? Y eso que hace poquito empezó, ¿no? ¿Cuánto es un mes? ¿La Melissa? Sí. Ahí está, aplauso para Meli, muy bien. ¡Una vuelta te queda, Sabrina! Vamos, hay que terminar, hay que terminar. No me afloje. Es segunda ubicación para Carmen, patinadora de Palpalá con el número 330, un poquito más atrás, Palpalá con el número 312. ¿Ella corrió sin número? Sí, ¿no?